Shvngbe kaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq. Dèni nø Ingla móng rvcv́ng cèrì dvpvt shvkse wáshì yà ngì we Saint George ò mvshǿl taqkèní dvshvnglv́m íe. Ingla móng rvcv́ng cèrì kaq roqgar we Saint George nø Kapadosia myuq yv́ng kèní gvray kaq kv́m we rvcv́ng cèrì ò svre tiq pè gø íe. Tiqni rvtø̀ taq svre dvké we bø̀rìn tiq goí nøt vmv́nglv́m høq svre dvkut we gø vhǿm yà ngà. Libya móng Silin wa tǿò we myuq svng gvray dvbùshv̀ng mòngkà bv̀nlì rvt dìá mì. Wemóng nø mvnoq mvkv́m we móngdàn íe. Wemóng bashà rìí nø svre dvké we bø̀rìn go svng nǿngni nǿng vrv̀m vyv̀ngcè vní go zíò nø noqò we vtúng v́l làòe. Nǿngni nǿng vrv̀m vyv̀ngcè vní go zíò nø noqò we taq tiqnǿng nvng tiqnǿng vyv̀ngrì bé lúngì. Wervt vyv̀ng tvlē vsvng tiq gǿgǿ zí nø noqlv́m wàòe. Yadø noqlv́m wàò we taq mé kèní rvcà ngòe. Tiqni rvtø̀ taq nø mé welòng nø koqkv́m mècè yv́ng vdu ráì. Ang shvrà taq kagǿ gø tvlelá mvlú nò. Wervtnø koqkv́m mècè nø bø̀rìn v́mpà núnglv́m zílv́m dì ráì. Iwe Saint George ang dòngup dvrv̀ngí bø̀rìn go svng wamò nø shvt bǿà. Wekaq koqkv́m mècè nø shìlv́m yv́ng kèní lutshìá mì. Wervt koqkv́m pèí angcè mè shìlv́m kèní shvlut bǿà rvtnø Saint George kaq jàgv̀msùng vpǿ pv̀n dvrèrì oqà wa nø gømpaq mvme pv̀n zíòe. Saint George shø̀n we taq yarì gømpaq loqloq ngà kaq zílv́m tvlē nø dvshá dvré írì kaq zí ràe wa nø dvka mòe. Saint George angò mvrézā shóngnøt bv̀nlì rì svng vsvng mvmeí shá lún bǿà kvt vsvng mvme gvray kaq vwv́ngshì nø kv́m weí tiqløp løpshìe. AD 303 nǿng dvgvp nø noqshì rì kaq vtù we tiq mvdò bung ráì nø vréshì weí dvshá dvré dvkiòe. Wervt rvcv́ng cèrì vtoshì bǿì we kv́mnøt lùng svng gur vdue. Yadang svng tá bǿà kvt Saint George nø kv́m we vsvng rì kaq gallv́m Diusbuli myuq taq vl we rvcv́ng cèrì kaq tuq lúngì nø kv́mnøt tvrà dang gar weí shvkse wáshìe. Roma cèrdu Dasianu taqkèní taqmò nø vdø̀ rò we mvdv̀m vkatshì we shv̀mhǿng rìí gø vdø̀ rò nø dvshá dvré dvkiò dá ngí lv̀ngdø̀m taq vgō lúngjang bvttut nò nø shvt yà ngà. Inìgø ang jó nònggùn kùngà taqkèní Ingla móng Yesu Kristu dvpvt pvlacè vpnúngshìrì dvzaqshìrì kaq roqgarshú pè wa shànshér we vsvng dvng yà ngà we svng shá lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.